mbe mun fo jamana denw ye mbe mun fo jamana denw ye kononanjiya de do an ga diine yo de nyini an ga diine yo de nyini an be duwaw ke folo ala ka nga jamana ye ala ka basigi do akono ala ka basigi do akono an gana ke warawye ka fo sugo fagara bebe fe ki ta furuti ka bo ala la jamana kono de akana soma de ote jamana ina ya ketendro abachi wayo ngani yaw ke kelenye ayaw ngani yaw ke kelenye kuma be kanya simunu mawbado ayaw ngani yaw ke kelenye farali wati te sisanye aw kana son kunun kafsani siniye de ote hakliman ka barai kunun kana fsani siniye ay miri jamana la akana miri aw yara kuna ode jamana nunu halaki be ko ne fadento ko kana dum mo kilen fe fadento o jamana na folo ye fenwere fana bo kono me aw kana so aw ka ke dinge kono sien flade ala kira ko muminin kana kin dinge kono sien fla jamana kono de muminin kana kin dinge kono sien fla ay miri jamana la aw kana miri aw yere kuna duwawude be jamana imbogele kono ambe Allah taala dili ala kanga jamana imbogele ala mengani yaw te kelenye ko inade ngani yaw te kelenye ay isra alanye ay isra Allah taala nye ninjeni fitini ibetlaka to ko yandeu ibatu ko ya anga jamana mago jolendo faso de nyumonde la ina fo ala kiranyo sallallahu alaihi wasallam anale ay jamana jo katleniya do akono be ka hake soro ni jamana nunu mago jolendo yera de la o nyona de la masika na ke ka fo nekele otanga dine sinsinanye makele nekele la niyo done hal na dona du kono duwechi na dona sigida kono sigida bechi na dona jamana kono jamana bechi kadaka ni ko nekele ndra bana nyumante ntuguni nyumante ebe tabalita ibe tasmata ibe mo ka haketa la harado kono ni fitini eke kono barani laje la hal kilo mugante sega do akono munduna miliyari chamamba ebo ta ko ke munye ki ka jahannama tasuma kamin ko chaya islameya horonya kado ka fo mawere fana be islameya horonya kado ka fo mawere fana be anga jamana nunu wallahi foita dlani dinete foita nga jamana nunu joni dinete foita nga jamana nunu do fo hadama denka yere do foita nga ni jamana nunu ko jo fanga somika fo nebe mo wara fana be ngana ma wara ka haketa nini masro jamana kono ikado ka fatejo wa nunu de chena anga jamana kono dinete hadamadiya te horonya te nyafo mafo abe horonka ko nyafo mafo abe horonka o nyo ngalon tew nyafo mafo o de ngalon tigalahi nyafo mafo o de munafiki nyafo mafo o te dujo nyafo mafo o de tigidajo nyafo mafo o te jamanajo anganjilaja jamana imbe seka joni matlene unde amba Allah taala dili ala ka nga jamana kalfa matleno una ngania jumu ba kono nube fe jamana inka firi angu ka kota kaira Allah taala la me ayaw jilaja jamanai na janina lahara aba Allah taala trawnya ni hakaw chiena lahara aba Allah taala trawnya la dili kande do ambala sereya kafo anyafo nayame alhamdulillah nama me fana akado ka fo on ko ni yala se amba Allah taala dele ala ka hakili nyumandi bema me akana jamana inke sugoye
k'a fɔ bɛɛ k'i ka murunin ta k'i sigi a kama n'a y'o kɛ dɔrɔn aw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sɔgɔ o kɔni hali siga t'o la an ka jamana de kanu ka yɛrɛ kanu k'o bɔ an dusukun na an bɛ Alahu taala deli Ala k'an balo diinɛ kan k'an fatu limaniya kan jamana in Ala k'a kalifa maa ɲumanw na jamana in Ala k'a kalifa maa ɲumanw na jamana in Ala k'a kalifa maa ɲumanw na Ala k'a to hakɛw ka segin jamana in kɔnɔ an bɛ Alahu taala deli Ala kana baasisi don an ka diinɛ la Ala kana baasisi don an ka diinɛ la Ala k'an lajarabi ni ɲɔgɔn kanu ye an bɛ Alahu taala deli munafiqiya Ala k'an kisi a ma kafiriya Ala k'an kisi a ma filankafoya Ala k'an kisi a ma an ka du Ala k'a jɔ diinɛ kan an ka jamana Ala k'a jɔ diinɛ kan tungarankew an bɛ Alahu taala deli minnu n'u bɛ gɛlɛya la Ala ka gɛlɛya wuli ka b'u kan minnu bɛ nɔgɔya la Ala ka nɔgɔya kɛ bɛɛ lajɛlen jamana in an bɛ Alahu taala deli Ala kana tɔɔrɔ se an ka jamana in ma Ala kana tɔɔrɔ se an ka jamana in ma Ala kana tɔɔrɔ se an ka jamana in na ŋaniya jugu minnu talen don jamana in kɔma an bɛ Alahu taala deli Ala k'a bɛɛ lasegin a se bɛ Alahu taala ye fanga ye Alahu taala de ta ye an bɛ masa taala deli masa mun ni fanga y'ale ta ye Alahu taala k'an kɔlɔsi n'a ka kɔlɔsilan ye k'an balo diinɛ kan k'an fatu limaniya kan